Talofa, talofa, talofa lava e muamua ona toe faatulima atu le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le aso. Malo afua i lau maua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia lea ua tatou i ai i vaiaiga ma vaitaumafa o lenei aoauli o le tatou polokalame i aoauli taitasi. Pei ona i ai ai ma inu e mamao le ala. Fesili ma tali o le Tusi Paia faaleagaga ia aua foi tausiga o lenei aso. O le tatou tamai Afiu, ia ua tuatuanoa o ia ona o nisi foi o faalavelave e le maalofia i totonu o aiga, ia lea ua agai atu ai si o tatou tama, ia lea ua aumai le faatuatuaga i le tatou ofisa faasalalau, ia aua le tatou polokalame faaauau i lea aso ma lea aso. Ia, e sa'i ai foi foe o tiute ma faiva, ia, le mapu mai o si o tatou aiga i malologa o lenei aso, ia, a o i ai se tausiga faaleagaga mo i tatou mai le Tusi Paia, e tōmatauina ai pea le tatou sauniga, aemaise e tuutuu atu i ou autafa, tuutuu laau atu i le tino Keriso, aua le tatou aga atu i le faaiuga o lenei tausaga. Faatalofa atu i le tino Keriso o lenei vaega o le aso, feoi o le talalelei, tama ma tina matutua i la latou tapuaiga, aemaise o le latou tatalo leoleoa, malo tauatai i lenei aso. Malo foi i le feagai ai ma outou faiva. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o Samoa mafai ona tatou mafuta i lenei vaega o le aoauli. Ia, faafetai, malo auauna, malo foi le galulue i le Atua ma Lona finagalo. Faamanuia le Atua i le feagai ai ma galuega o lenei aso. Faatalofa atu foi i le uo ma paaga le tatou Global Kingdom TV Channel i luga o upega tafailagi, i luga o le tatou Facebook, i luga o le tatou YouTube, i luga o le tatou website. Ia faapea foi le tatou app o lo o faapena ona faatino atu i le taimi lenei, ia faatalofa atu lenei vaega o le aso. Share atu le tatou polokalame, ia aemaise ia nai a tatou fanau ina ia latou aoaoina nisi o fesili, ia aua lava le aotauina le Afioga a le Atua. Malo le soifua manuia. Ia, lenei vaega o le aso ae tatou te le i agai i le tatou fesili muamua, sa'i ai foi foe o le tatou malologa o lenei aoauli. Faatalofa atu i le tatou sponsors, tatou major sponsor o le tatou UP Group Money Transfer, faapea foi nisi o auaunaga o lo o faapena ona lagolagoina le tatou misiona. Malo faafetai, viia le Atua i la outou auaunaga, aemaise o la outou agalelei ma la outou alolofa i le Alii, ia mafai ai foi ona faataunuuina le polokalame i lea aso ma lea aso, aemaise o manaoga tupito o le tatou auaunaga, ia e faapena ona manaomia ai la outou fesoasoani. O ia o le tatalo, ia faamanuia tele le Atua e tusa ma lo outou agalelei, ia i ai le agalelei o le Atua, ia i le tautuaina o si o tatou atunuu, ae silisili le tino Keriso ma le Malo o le Atua o lo o tatou auauna ai. Ia, faatalofa atu foi, Sega o Tama ma Teine 2025, ai ma inu e mamao le ala, lea ua pale mai luga o le tatou auaunaga i lenei vaega o le aso. Malo le soifua manuia. Ia, tama lelei, teine lelei, ia, aua e ave uma le tatou lipoti, ia, i le tatou faiaoga po o le puleaoga, pe a oo i le taimi e toe foi mai ai le puleaoga. Ia le alii. Lea la ua tatou i ai i lenei vaega o le aso, oka se matautia o le aulelei o lenei aso. Sulu matagofie mai o le la i fafo atu o le faamalama le mate faafesagai, ia aemaise foi o le lanu lauava o si o tatou atunuu, aemaise o le la lelei o lea itulagi ma lea itulagi i le vaavaai atu, ia i galuega foafoa o le tatou Alii Faaola. Malo le tatalo. Ia, lenei taimi see atu le tatou faamalo ma le tatou faatalofa, tatou aiga i luga o upega tafailagi. Faatalofa atu i si ou toalua, pele i lou loto ma lou agaga. Ia, mafuta mai lenei vaega o le aso Sara, ia, alofa tele mo oe, ia, manuia tiute o lenei aso. Faatalofa atu foi i le Junior Tavita, tai tuuga, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua. Faatalofa atu foi Vaoesea Fealofani, faamanuia le Atua i le mafuta mai. Faletua ia Faafouina Asera Sua, talofa faletua, malo le soifua manuia. Matua Iala, Matua Iala, faafetai le mafuta mai. Ia, faamanuia foi le Atua i tiute ma faiva o lenei aso. Tony Tagaloa, malo le soifua manuia i lau susuga i le Alii Aoao ma le faletua faapea le aiga alii. Ia, malo foi le galulue i le Atua ma lona finagalo, faafetai le mafuta mai. Faatalofa atu ia Etelora Tuilau, malo le soifua manuia. Ia, se tasi foi o sui sinia o le tatou sega, ia, o le ai mainu. Tama Tasi Losi, malo le soifua manuia. Talofa uso, ia, malo le auauna, malo foi le faamalosi i ou tiute ma ou faiva o lo o feagai ai, ia, aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Tama Soalii Maka, faafetai le mafuta mai. Ia, faatalofa atu foi si ou tuafafine aulelei, Male Lalelei, Male Aulelei. Ia, tuafafine ia Agalelei Agalofa mafuta mai i le aai o Matone. Malo, faafetai le mafuta mai. Ia, faapea foi le auai mai, viia le Atua. Faatalofa atu ia Diamond. Talofa atu Sini Australia i lenei vaega o le uli. Ia, malo le soifua manuia, malo le galue. Ia, toaga e faigaluega. A Faith Mutafua, faafetai le mafuta mai. A Kaisami Moresi, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i le aiga. Ia, faatalofa atu foi i le uso auauna, susuga i le alii faifeau, Tiafau Siosi Gray, malo le soifua manuia. Sam Junior Anitema, ia, faafetai le mafuta mai, viia le Atua. Faatalofa atu foi ia Penina Motusaga, viia le Alii, malo faafetai le mafuta mai. Ia, manuia foi le feagai ai ma tiute ma faiva o lenei aso. Manuia tele si o tatou aiga, ia, ma le lalelei o Amerika Samoa, ia, le tuafafine ia Naia Saolele Sefuluiopu, malo le soifua manuia. Ana Togia, le lalelei o Laulii, malo le soifua manuia, malo le pale mai. Ia, lea ua tatou i ai, ia, le tatou polokalame faaauau o lenei foi aoauli ai ma inu e mamao le ala. Taualuga le tatou faatalofa, susuga le toeaina ia Pualauni, mafuta mai Melepone, Ausetalia, viia le Atua. O le tatou sili muamua, ai ma inu e mamao le ala. Manaia sao lava le mea lea e masani ona fai e Fiu. O le ai ma inu e mamao le ala, ia, sau ipu vai, ia, sau koko alaisa, ia, po o le a lava se tausiga o lenei aso o lo o malolo ai foi ia le tausiga o lenei aso, ia, ai ma inu e mamao le ala, ia, aemaise, ia, tapisa ai pea le tatou folauga faaleagaga, ia, lea la ua aumai lau ipu lea e fai ma inuinu atu, ia, faataitai foi i mea a le pule aoga, a. Tatou sili muamua, o le a le laau na fau ai e Noa le vaa? Ia, nai fesili ia faigofie a e toe faamanatu, ia, afai ua galo, ia, e aoga foi le polokalame e toe faamanatu ai, po o le a le laau na fau ai e Noa le vaa, ua i ai le isi, ia, ua, ua galo, ua galo moi a. Ua galo moi a, a, o le a le laau na fai ai e Noa le vaa? Na fau ai e Noa le vaa. Manuia lau tali. Faatalofa atu foi i lenei vaega o le uli le susuga i le toeaina, ia, le auauna a le Atua, susuga ia Tiatia Leone Alo Tapuvae, faafetai foi mo le galuega fita i lea aso ma lea aso. Ia, ua lava le upu faauuina a le Atua, to matau ai pea le tatou ola faatuatua, viia le Alii. Ia, faatalofa atu i le susuga i le toeaina, oi auoi, lea ua sau tatou tali, ia, tatou tali muamua, tali mai ai ia Matauaina o le Kofa. Malo le soifua, faafetai, faafetai Matauaina feang, Feagai Kepu, faafetai, Feagiai Kepu Kofa. Talofa Feagiai, viia le Atua i lenei vaega o le aso. Suafa'i ma se vaisalo a kopai koko. Talofa atu ia Peone, Peone Tutaga le Vao, faafetai le mafuta mai. O ai le isi tali lea i ai i a Mareta Crichton, faatalofa atu si ou tinā ia Mareta, ia talofa Hawaii, Kofa, Anatogia Kofa, faatalofa atu foi i le faletua ia Fofoga ma le faafeagaiga ia Paulo, Tama Soalii Maka Kofa, Agalelei, Paifala, Manaia, faasau uma, faasau uma i le tatou laulau lea ia, ia, ia meaai na, lea e fai ai le tausiga o lenei aoauli. Naia o le kofa e maua i i le Paleona, auoi, ea, ea, Agalelei o le kofaring. Ah, sorry. Ah, mata foi ia e agalelei le isi o lau faasala lenei aso. Ah, Eleanor Kuan Him, faafetai le mafuta mai, susuga i le auauna a le Atua, Anthony. Ia, ma le tali kofa, faatalofa atu uso. Ia, tali mai Tiafau o le toeaina gale o Kofa a Talofa atu le tatou head girl, Gemma, Philly, Tiliu, malo le soifua manuia, ia Sole. Naia lona lua lisi o lau faasala, malo faafetai le mafuta mai si o tatou aiga. Mele Tuitama, faamalo faafetai mai Pasene, malo le soifua manuia. Ia, tele tatou aiga ia ua tali mai le kofa a. Logofia lau vaega ia covering mai a, le ua faatoa toe manatua le tali o le o le fesili. Ia, po o le laau foi na fau ai e Noa le vaa, ua ana leai le tatou polokalame ua matua galo nimo a a. Ia ua tali tatou sili, o le a le laau na fau ai e Noa le vaa, tali mai ai si o tatou aiga, ia o le laau lea o le kofa e tele i o i Saleaula, lea na fau ai e Noa le vaa, ia ma faasaoina mai e lona aiga, lea ua toe maua ai le lalolagi lea e te soifua ma ou ola ai. Tali mai le toeaina ia Tiatia Leone Alo Tapuae, ia o le tofa a Salatielu Teloma, faafetai le mafuta mai, Tuisi Vili Lilo, faafetai. O leai, o le, o le former head girl ia Mama Naomi, a. E le, e le o, ua, ua uma, ua uma lona taimi, o le former head girl, mea ngā le faaleaga mea mai i luga o le tatou polokalame, a. Ua, ua uma lona taimi, ua tali tatou sili, o le laau lea o le kofa, na fau ai e Noa le vaa, maua i le Kenese 6 o lona fuaiupu e 14. Malo le tali, malo foi le suesue, malo foi le faamanatu, ia ua aoga foi ua manatua ai e nai teine ia o naia ma agalelei, ia le laau na faasaoina mai ai le la uncle mai le lolo. O le isi a tatou sili, o le a la le umi o le vaa? O le a le umi o le vaa na faa, na faatonuina ai e le Atua Noa, o le a le umi o le vaa? Manuia lau tali. Talofa atu i le uso ia Altiana Tamosa, faafetai le mafuta mai. Malo soifua manuia. Ai mainu, e mamao le ala. Ia, o le a la le umi o le vaa? Oh. Masalo e umi atu i le vaa le masani na alu i Savaii ma le vaa le alu i o i Amerika Samoa. Faatalofa atu Liva Fuimaono, malo le soifua manuia. Ia, Eltiana, faafetai. Alofa tele ma oe le uso auauna, ia, ma le aiga. Mama Naomi, na super girl, former head girl, faaleaga mea. Ah. Faatalofa atu si ou tinā ia Tise Gasu Gray, le lalelei o Vailoa Palauli, ia malo tatalo, malo soifua manuia tinā, alofa tele mo oe tatou feiloai i le se taimi a nanei tatou faamoemoe pei ona i ai. Aniga Sio Reupena, malo le soifua manuia, faamanuia le Atua i le mafuta mai lenei vaega o le auli. O le a la le umi o le vaa? O le a le umi o le vaa na faatonuina ai e le Atua Noa? E umi pei o le Lady Samoa lea na fealuai i le va o Upolu ma Savaii. Masani lelei ai si ou tuafafine ia Agalelei ua e masani ona alu i Savaii i le mea na nofo tane ai. Tema, 300 kupita le umi, 500 kupita le lautele. Auoka. Kasi lava le mea na fesili atu ai, na alu atu ai le fesili, sao ai fiu. Tali sao mai lava le mea lea alu atu ai le fesili. Fale o Maleleiga Wiki, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua. Sela J Tanielu, Taiva, faafetai le mafuta mai. Anthony, 300 kupita. Anatogia, 300 kupita. Malo le tali, viia le Atua. Talofa atu ia Sue Mase, faafetai. Tai, tai le mafuta mai, ia, lea ua tali mai le tatou aiga. Hale Tomasi, Tomasi, faatalofa atu le auauna a le Atua, malo foi le pale mai le tatou auaunaga i lenei vaega o le aso. 300 tālā le umi. Masani le teine le aso le tau o le, o le vaa. Nai a 300 kupita le umi, 50 kupita lona lautele, ae 30 kupita le maualuga, Malo le taumafai. Etelora, 300 kupita le umi o le vaa. Tai, tai. Se ua faataitai uma tagata i le i le tali lea ua aumai e le teuteu, a, lea ua sau ai ma le maualuga ma le lautele. A o le fesili, o le a le umi o le vaa? Pau lava le fesili. Silupe Fuiava, faafetai le mafuta mai. Oloaga Moe Amaama, faafetai le mafuta mai. Tama Soalii Maka, 300 le umi, ea, ea. Ia, e te Laura, 300 kupita, faafetai. Faafetai, Naia, 300 le umi. So, le koakoa kele a le lisi a lau faasala. Maretta Crichton, 300 le umi, 500 le lautele, Matauaina, 300 kupita. Faafetai, ia lea ua aumai ma le tatou tusi sao lelei, ua tali le tatou fesili, 300 kupita le umi o le vaa, lea e masani ona malaga ai ia agalelei i Savaii. Viia le Atua, ia, po o le vaa na faatonuina ai e le Atua Noa i le umi o le vaa, tali le tatou fesili, 300 kupita. Faatalofa atu foi i le tuafine ia Asenati Taefu Telea, faafetai le mafuta mai. Pea foi le uso ia Ben Leana Seoga, malo soifua manuia. Auauna a le Atua, Matamua Anae Enoka Fraser, ia faapea foi Finau Onosai, Evangelia, viia le Atua, tali mai ana 300 kupita le umi o le alo i Upolu a. Vaai oe ana i faasala oe, teine lelei. Tavita Sim, Sime Avao, faafetai le mafuta mai, Tiana Umu, faafetai. Ia, faafetai, faafetai, faafetai mo tatou tali, ua tali le tatou fesili. Kenese 6 fuaiupu 15, maua ai le umi o le vaa na faatonuina ai e le Atua Noa, 300 kupita. Malo faafetai. Lisa Laulu, susuga le faafeagaiga ia Luilua, ia malo le soifua manuia. Le isi a tatou fesili, o le a le umi na i ai le uaga i le taimi o le lolo? Po o le a le umi na timu ai i le taimi o le lolo? Manuia lau tali. Ia, masalo a e matau mai, o lea lava e agai atu tatou fesili ia Noa ma le taimi o le lolo. Ia, o le a le umi na timu ai i le taimi o le lolo? O le a le umi na i ai le uaga i le taimi o le lolo? Manuia lau tali. Masani ai teine ia, a, masani teine ia i le taimi e timu ai. Ana Togia, ia, faafetai. Tomai Toetu, faafetai le mafuta mai, Tauati Pauli, Pauli, faafetai. Talofa atu foi si ou uso ia Lavi, malo uso, soifua manuia, faafetai le mafuta mai, manuia foi lou feagai ai ma tiute o lenei aso. Tomai Toetu, faafetai le mafuta mai. Le a la le umi na timu ai, le a le umi na paʻū ai le timu i le taimi o le lolo. Ia, Tema, peia e fitu aso, ah, peia e masalosalo le tali. Anthony 150 aso, Maria aso nei, faatalofa atu suafa o Iesu. Naia e 40 ao, 40 po. 40 ao ma po, 40 days and 40 nights. Tama Soaliimaka 40 aso, Eleanor Kuan Him 40 aso, Naia toe palota mai 150, you change your mind. Sa o i tala a Rose le gafai ia Jack i le ata foi lele o le Titanic a. La la kango kwa ia Jack lima Rose me mea a Rose. I changed my mind. Saaga Ofisa, malo le soifua manuia. Vaa Pulemau, faafetai le mafuta mai. Mareta Crichton o Hawaii, 150 aso ma le tali lea ua toe alu ese atu. Aua e te popole pe a sese lau tali pe ua mao mai foi lau tali. Ia, e aoga foi ia tatou polokalame, ia a sese, ia o lea lava e e sese lava i totonu o le tatou vasega, ia e leaga pe a tatou sese i fafo i le taimi o le tatou talaiga, ia o le aoga lena o le tatou polokalame, viia le Alii. Ia, lea la ua tolu tali eseese ia i ai, 40 aso 40 po, o nisi e tali mai e 40 aso ma nisi e tali mai e 150 aso, ma nisi ua toe palota mai 150, ia e te lora 40 ao 40 po, viia le Alii. Faatalofa atu iā Kafu King Tafu, faafetai le mafuta mai. Ia viia le Alii. Ia o lea e sau a tali ma, ma toe o ese. A, e sau ai luga tali ma toe nimo ese. Ia. Please come back. Jack, come back. Se ua masani teine Tutuila ia so le i luga o le vaa. Ana Togia 40 days. Tema, o ao e 40 ma po e 40. Kenese 7 fuaiupu e 12. Malo le tali. Viia le Alii. Simanu'a Iosefa. Malo le soifua manuia. Faamanuia le Atua i le mafuta mai lenei vaega o le aoauli. Matauaina Tilali Toma, ao e 40 ma po e 40. Ua tali le tatou fesili, lua tagata lea ua aumaia le mau. Kenese 7 fuaiupu e 12. O le umi lea na paʻū ai le timu pe na i ai le uaga tele i le taimi o le lolo e 40 aso, 40 po. A, a, fa, a faapea mai e 40 aso, e le sao. A faapea lena e tali mai le 150, ia, e le sao. O le tatou fesili, o le a le umi na timu ai i le taimi o le lolo? Ia, faafetai, tausala Tuivaiti, talofa atu suafa o Iesu, faamanuia le Atua i le mafuta mai. Penina Timu, Faaputuga Setu, faafetai le mafuta mai. Ia, ua tali tatou fesili. Kenese 7 fuaiupu e 12, e 40 aso, 40 po, na i ai le uaga i le taimi o le lolo. Ia le Alii. Le isi la tatou fesili lea la soo ai, o le a la le umi na i ai le lolo i luga o le fogaeleele? Ia, talia Soalo, malo soifua manuia, faatalofa atu foi ia Soo Mapulisua, faafetai le mafuta mai, Lei Sooa, faafetai le mafuta mai. O le isi a tatou fesili, o le a la le umi na i ai le lolo i luga o le fogaeleele? Kalala Tanielu, malo le soifua manuia. Ia, masalo le tatou sili mulimuli lea i le taimi o Noa ma le lolo. Ia, ona tatou agai foi lea i le isi vaega o le tatou sili, lenei vaega o le uli. Naia, faafetai mo le patipati. Ana Togia, ia, e le o toe malaga kenge le vaa, le ua o le vaalele, a. O le a le umi na i ai le lolo i luga o le fogaeleele? Tali mai naia, e 150 aso. Matagofie le tali. Tama Soalii Maka, 150 aso. Faafetai. Malo le suesue, malo le tali fesili, malo foi le taumafai, malo le saili. Maretta Crichton, 150, Anatogia, 150, Anthony, 150. Tumau faamalosi, alofa tele atu, faafetai le mafuta mai. Eleanor Kuan Him, 150 aso, Tupai, le vai na liligi Tavita, Soatogi, faafetai le mafuta mai, ese le matagofie o suafa, si o tatou aiga, malo le soifua manuia, faamanuia le Atua i le mafuta mai lenei vaega o le uli. Timo, Timoteo, ia faafetai, faatalofa atu foi i lau susuga, faamanuia le Atua i lenei vaega o le aso. Susuga ia Brian Misa, faatalofa atu uso, malo foi le tauatai, tiute ma faiva o lenei aso. Ete Laura Tuliau, Kenese 7 fuaiupu e 24, Gemma, faafetai, S Lisa, faafetai le mafuta mai. Ia, tasi tali lea ua tali mai si o tatou aiga 150 aso. Matagofie tali, a, malo lava le onosai, ia, malo foi le. Ia, Matauaina Tilali Toma, faafetai ua tali le tatou fesili, leai ma se tali e ese, o lona uiga, ua matuai 100% ua tali le tatou fesili, o le a le umi na i ai le lolo i luga o le fogaeleele, Kenese 7 fuaiupu e 24, lea ua aumai e si o tatou aiga, e 150 aso na i ai le lolo i luga o le foga eleele. Ia, faatalofa atu iā Ivoga Lagaali Schuster, faapea foi Fai Tuimauga, faafetai le mafuta mai. Le isi a tatou fesili, O le a le matua o Iosefa na faatau ai e ona uso e fai ma pologa? O le a le matua o Iosefa na faatau ai e ona uso e fai ma pologa? Ai mainu, e mamao le ala, manuia lau tali, malo foi saili, malo foi le soesoe. Ai mainu, e mamao le ala. Faatalofa atu lenei vaega o le aso, togia tea le fau ofa, faafetai mafuta mai. Ia, faamanuia foi le Atua i le aiga. Naia Sole ae a sa'o lelei Sole Anthony 17 auoia ese le ese le le, le fancy o le tali a le a tagata lea o Tanuvasa Sole Sweet 17 ea ea ali Naia e 17 tausaga. E te Laura 17 tausaga, ia, faatalofa atu foi i le auauna a le Atua, susuga i le faafeagaiga ia Faunuu, Taisia Visesio, talofa atu a Henderson, Gaustin, ia, lenei vaega o le uli, Anatogia 17 tausaga, Tema 17, Elenoa 17, talofa atu Papa Toetoe, le uso auauna ia Faafouina, malo le soifua manuia. Tama Soaliimaka 17 tausaga. Aulelei ai lava le tali a le tagata lea o Anthony ia. Sweet 17. Matauaina Tilali Toma 17 tausaga. Leitioa foi le toalua ia o se toeaina lea na taumafai e toso se tama ona e sa'o ai Anthony Sweet 16. Ah. Maretta Crichton, 17 tausaga, taimi o le momosi o foliga, tama o Iosefa, Leta mai Titi Saleaula. Ah. Malo le soifua manuia, Vaa Pulemau, faafetai tele lava i lau susuga. Ia, faamanuia foi le Atua i fuafuaga totoe o lenei aso. Sweet 17, nono uiga ese le la lelei, sesega foliga o le tama, ia, male faapena ona taumafai le fafine lena. Pei se fafine tutuila ea. Ali Anthony. O ai lea tau taumafai e toso oe. Pei a se se fafine tutuila a. Sweet 17 ea ea sole. Matagofie le tali alii. Le a le matua o Iosefa na faatau ai ona uso e fai ma pologa? Ia, sina ata, ia, sina tali matagofie. Sa'o lei pasta, Iosefa e sau mai Falefa a. Ae le o Mulifanua. Ia le alii Anatogia. E te lora, fafine o le paleona, auoi sa'o la ali. Maimau le, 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 le reputation o le motu o fiafiaga, ia le vaai atu soli, sa'o la Eteloa, lea ua faamaonia mai Eteloa ma Anthony, ah, mai Anthony, Sweet 17, ae taumafai loa le fafine o le paleona e toso a'u. O le fafine mai o tau. Tiafau, aumai sau tali, ae le o le fai mai o le fafine Saleaula a. Anatogia o le fafine mai Apia. Auoi. Talofa atu Stanley Sula, malo le soifua manuia i lau susuga ma le aiga. Ia faamanuia foi le Atua. Ah. Sala, Sala i lima Aputi, Ishmael Taulai, faafetai le mafuta mai Sole. Sweet 17, ale le tamaititi o Iosefa. Ah, talofa atu si au tinā le ia Mau o Samoa, malo le soifua manuia. O le a le matua o Iosefa na faatau ai ona uso e fai ma pologa. Leai ma se tali ese mai, Pau lava le tali lea e ese mai, toe la lelei le tali, au lelei le tali, pei o le tagata e ona le tali. Susuga ia Anthony, Sweet 17, a le mea. Afai la lea ua faamaonia mai e Etelora, o lona uiga e sao lelei Anthony. Leaga o Anthony e susu mai le motu o fiafiaga, lona uiga la o se fafine lava mai o i le Paleona, a, po o se fafine mai foi o i le pito lea le alu agai i Laulii. Alii Anthony. Aleluia, ua tali le tatou fesili e te maua i le Kenese 41, ia lona fuaiupu e 20, e 12 ma le 13, 17 tausaga o Iosefa na faatau ai e ona uso e fai ma pologa. Taimi o le momosi o le tamaitiiti. Ah, viia le Atua. Ia, ua tali le tatou fesili. Faatalofa atu ai i le uso ia Poi i lenei vaega o le uli. Ia, faafetai tele lava. Sao alii tamo soa alii a. Ua maimau ai si toeaina la lelei lea mai o i fea le mea e sau ai si toeaina o Potifara. Soo misionare, malo le soifua manuia. Viia le Atua, faatalofa atu foi i le susuga i le toeaina, folafola o le talalelei a Nehemia ma le tatou auaunaga le Truth Will Set You Free. Ia, viia le Atua a. E sweet a kenge o le kenge o le laumaalili a. Siaki lelei nai tamaiti faamolemole. Ia, ua tali le tatou fesili 17 a na faatau ai Iosefa e ona uso e fai ma pologa. Le isi a tatou fesili lea ua i luga o le laina, o ai igoa o le fanau e toalua o Iosefa? Manuia lau tali. Faatalofa atu, Susuga Toeaina ia Leatinuu, malo fou ma fulu, ia malo le soifua manuia. E ali nei mea, e iloa e nei le fafine. E sao ala e te lora, o le fafine mai le Paleona. Leaga lea e saunoa mai susuga le toeaina, e iloa e nei le fafine lea. Siana a Maipi, faafetai le mafuta mai, faapea foi le uso ia J Brown, viia le Atua i lenei vaega o le aso. O ai igoa o fanau e toalua o Iosefa? Lea la ua uma Sweet 16, lea ua matua le tama o Iosefa. Lea la ua fai lana fanau e toalua. O ai igoa o le fanau o Iosefa? Manuia lau tali, ai mainu e mamao le ala, so le la maalili le koko alaisa le sao ai fiu. E fai ma taumafa sau ipu vai, ia po o sau vai kipolo, ia po o sau koko alaisa, po o sau sua eleni. Manatua, o mea uma ia e taumafai atu ai le tatou polokalame, ia o mea le folo ai mea a le faiaoga. Ai mainu e mamao le ala. Ia la tatou o i tatou tali. Tema, Manase ma Efaraima. Tama Soalimaka, Efaraima ma Manase. Anthony, Manase ma Efaraima. Faatalofa atu foi le auauna a le Atua ma le faletua, Eroni Soti, faafetai le mafuta mai. Ia manuia foi le feagai ma galuega o lenei aso. Mama mau o Samoa, Manase ma Efaraima, faatalofa atu foi i si ou uso lea, si ou uo lelei, ia Tom Tamasese, tutusa ma aso fanau, tutusa le ma aulelei, ia tutusa le ma... Ah. Malo Tom, alofa atu. Ia na, sao lelei a. Fafine mai Vailofa le ata a. Tali mai le atinuu Manase ma au. Auoi sole, ua matua le atalii o Iosefa alii. Lona uiga la, o le isi igoa o le toeaina, toeaina o toeaina po o le susuga ia Leatinuu, ia o Efaraima. A, pe afai o sao lea, Nick Paula o Manase ma Efaraima. Faatalofa atu i lau susuga toeaina Nick, faamanuia le Atua i le mafuta mai, faafetai foi i lau susuga Eroni, auauna a le Atua, faafetai tele lava, faamanuia le Atua. Viliamu, Vave o Samoa, Ato Seuga, faafetai le mafuta mai. Naia Efaraima ma Manase o tamaiti ma le Paleona, ea, ea. E sao ala, sao ala Anthony. O le o Iosefa mai Amerika Samoa, lona uiga o le fafine mai Amerika Samoa. Ma o lea lava ua feola ane tamaiti e feola ane i Amerika Samoa a. Mau o Samoa Kenese 41, 55 12, Anatogia Tamaiti Aulelei mai Laulii American Samoa o Efaraima ma Manase. Oka o kae sole. Ai ono toa le pai, faafetai le mafuta mai. Faafetai Mareta Crichton, Manase ma Efaraima. Faafetai Jay, manuia oe ma le aiga. Ia sa'o lelei. Ah, Laina Tiumalu Togia, faafetai le mafuta mai. Ia faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei aso. Le Atinuu, Manase ma Nick. O sole. O lea foi la la toe Efaraima atu ma Niko la foi na e tali mai o Manase ma oe. O ou le iloa la po ai o oulua ma Nick sa'o ai Efaraima. Ah. Risa Reese Kereti, faafetai le mafuta mai. Ia Nick Paula o Manase ma Efaraima lea na taunuu ai le tala ia Esau ma Iakopo ina ua faamanuia ai lona tamā na tofia le ui'i. Faafetai, sa'o lelei. Ia lena la. Ia, sa'o lelei susuga ia Neemia, susuga taina. Etelora, Manase ma Efaraima, Kenese 46, Wilma, Ana Filipo, faafetai le mafuta mai, o Mike ma Josio, sole, e le sa'o le tali lea leaga le tele tali e sau tamaiti na feola i Amerika Samoa. Ah. Masina Alapati, faafetai le mafuta mai, le Atinuu o Tuagane o Ana. Vaai lea i ai le sa'o lelei. Lona uiga e laina ia Ana ma le fanau o Iosefa. Lona uiga la e le, o lea la e su'e po o ai le tinā o tamaiti. Matauaina Manase ma Efaraima, Kenese 41, ua tali le tatou fesili, maua le tali o le tatou fesili, Kenese 41. Ia, a o lona fuaiupu lena e 51 ma 52, o fanau na e toalua o Iosefa, ia le tamaititi Amerika Samoa. Le ata tiatia, faafetai le mafuta mai, faamanuia foi le Atua i lenei weekend. O le isi a tatou fesili, ia lea la a sui le tatou fesili a, lea ua uma lolo, ia Noa ma le lolo, Iosefa, ia lea la a tatou oo atu i le toeaina lea. O le a le umi na nanā ai Mose i lona tinā? Manuia lau tali. O le a le umi na nanā ai Mose i lona tinā? Ai ma inu, e mamao le ala. Le mamea iva Fiame, faafetai le mafuta mai. Faafetai Naia. Ia, e moni ma faamaoni, sa'o lelei Naia a. Na matutua loa tamaiti iloa le latou tamā e nofo i Otau. A malo, malo faafetai Vaa, ia faafetai Ana Togia, lea ua lea la tusi i lalo le igoa o le aposetolo a. Ia faafetai. Tatou tali muamua, tali mai le aposetolo vaai, nga tusi loa le igoa o le lisi o le au faasala, vave mai loa le tali. Tali muamua, 3 masina, Naia 3 masina, Mareta Crichton 3 masina, Ana Togia 3 masina, faatalofa atu ia Nitalani Fotu Maaliipule, faafetai le mafuta mai Gemma, 3 masina. Le a le umi na nanā ai Mose lona tinā. Wow. Manaia tele fesili lea. Ah. Ua i ai le mafuaaga, ia, na nanā ai e le tinā o Mose, ia Mose, ia, mo le taimi lea. Etelora, 3 masina, Gemma, Mau o Samoa, 3 masina. Wow. Na o tinā ai e vave mai tali. Tali mai Gemma e soto e lua fuaiupu e lua. Ia, o le a le umi, masalo e maua i le mau lena, o le a le umi, a, o le a le umi lea na nanā ai Mose lona tinā. Faatalofa atu foi i le uso auauna, ia, o le susuga foi i le faiaoga ia Semu. Semu, malo soifua manuia, faatalofa atu Brisbane, ia, lenei vaega o le uli. Ia, malo faafetai, faafetai, faafetai si o tatou aiga, o le a le umi na nanā ai Mose lona tinā. Ia, tasi le tali lea ua tali mai le tatou aiga, 3 masina. Ia faatalofa atu foi i si ou uso le ia Cornelio Harris. Ia, talofa atu, malo foi le onosai lenei aso. Tiafau, 3 masina. Tama Soaliimaka, 3 masina, o le tali lena a le Google. Auoi, ea e. Malo faafetai mo le tali, po o fea lava e te agai ai e sue mai lau tali. Ia, o le sini ma le faamoemoe o le tatou polokalame, ia e toe faamanatu ma toe fafagu ia te i tatou, ia, nai fesili ia ua lava le aotauina o nai o tatou fanau. E te Laura, e soto e lua fuaiupu e lua, faatalofa atu le susuga ia Louis Robertson, Matauaina 3 masina, Cornelio, faafetai, Naia e soto e lua fuaiupu e lua, Monica Mu'a Simi, faafetai le mafuta mai. Ese le matagofie ma le atamamai o vasega ia o tama ma teine o le ai mainu i lenei vaega o le aso. Talofa atu le tuafafine ia Malialosa Entasi Kuresa. 3 masina na nanā ai Mose e lona tinā, ae iloa loa e tamaiti lo latou tamā moni o Tiafau. Sorry. Ua tali tatou sili ia e 3 masina le umi na nanā ai Mose lona tinā. Nick Paula, Tusi a Soto e sau ai le upu palagi o le exit po o le ulufafo. O le uiga o le tusi o Esoto o le aumaia e Mose o Isaraelu mai Aikupito. Malo faafetai. Ia, a lea ua tali le tatou fesili, o le a le umi na nanā ai Mose lona tinā, lea ua tali mai ai si o tatou aiga e 3 masina. Sao lelei le tali, sao lelei le tusi lea ua aumai, maua e tatou le Esoto e 2 fuaiupu e 2. Malo le tali. Ia le Alii. O le isi a tatou fesili, o ai le igoa o le ava a Arona le uso o Mose? Ai mainu, e mamao le ala. Ia, sau ipuvai, sau faipula, ia sau... Ia, o le a se tausiga o lenei aso, ia, sa i ai foi foe o lenei aso, a ea. O ia, e faatapo. O ai le igoa o le ava a Arona le uso o Mose? Ai mainu, e mamao le ala. Ia, sili ma tali o le Tusi Paia, tuutuu laau atu mo oe i lenei vaega o le aso. Tali mai Nick Paula Sepora. Oh, manaia le tali. Mareta Crichton, Elisabeta, matagofie le tali. Gemma Elisabeta le afine o Aminatapu, malo, faafetai. Lua tali, Naia o Sepora le teine mai Wellington. Ea, ea, oi. Ae nimo lo ma Sepora la le. Faatalofa atu iā Huko Roach, malo le soifua manuia. Gemma, e soto e ono fuaiupu e 23. Nick, le a le mea e te soisoi ai Nick? O e toe manatua si fafine o Sepora a. Lua tātou tali, Nick, Sepora, Mareta Crichton, Sepora, tolu iā Gemma, Sepora le afafine o Aminatapu. Faatalofa atu iā Pepe Ropati, malo le soifua manuia. Faamanuia le Atua i le aiga. Naia, toe ave i tua ia Sepora ae aumai totonu o Elisapeta mai Satufia. Auoi, ea, ea alii. Satufia i Satupaitea a. Anatogia o Elisapeta. 100 pusa apa o sole. Ia ngali e fio e whaakau pusa apa ari sole. E te Laura Tuli, Tuliau, Kenese 6:23, Elisapeta Aminatapu. Mele Sio Salanoa, faafetai le mafuta mai. Malo lava, Tamasoalii Maka, ia, sao lelei a. Ia, leai e le o se patele se tama, ia o se tama o lona toalua lena o Elisapeta, ia e sau mai Satufia, a. Faatalofa atu ia Lee Rayner, Aki Samuelu Safua, faafetai le mafuta mai. Nick Paula. Na fesuiai ia. Tui Ulufonua Se, faafetai le mafuta mai. Ia pea le taimi ngā la e faataga le fesuiai ia. Taimi nei, ia ua faasa le fesuiai. Faamolemole. Ea, ea, Ana. Faaopoopo koe ma ni pusa pisupo. Ia, faatalofa atu, faamamafa Tamete, faafetai. Faafetai le mafuta mai. Tamate, faafetai. O ai le igoa o le ava Arona le uso o Mose? Tali mai Elisapeta. Ai mainu e mamao le ala faatalofa atu si ou tuafafine i le alii Soifua Lua Falealo. Faafetai tele le mafuta mai, malo foi le onosai tiute ma faiva o lenei aso. Masalo pe toe lua ni tatou tali o tatou agai foi lea i le isi a tatou fesili. Ai mainu e mamao le ala. Iupeli Mulipola, faafetai le mafuta mai. Tali mai nei au Elisapeta le tuafafine o Naasona mai le Paleona. Ah, sole. Faafetai, soifua, faafetai, faafetai mo faamanuiaga, faamanuia foi le Atua. Ia, ua tali tatou fesili. Ah. O le teine lea o Elisapeta, ia, o le ava lea Arona le uso a Mose, te maua le Soto e 6 fuaiupu e 23. Malo le tali. Faatalofa atu ia Legi Ana Alieta Laumata, faafetai tele lava. O le isi a tatou fesili, o le a le matua o Mose ina ua auina e le Atua e aumai lona nuu? Manuia lau tali. Praise the Lord. Lasi Tapu, malo le soifua manuia. O le a le matua o Mose ina ua auina e le Atua e aumai lona nuu? Sao lelei sole. Ese le atamamai o lenei vasega. Ah. Ese le ula, fai o le atamamai a o le ula vavale. O le matua matautia o le ula vavale. Sieni Roach, malo le soifua, e pale mai le tatou auaunaga i lenei vaega o le aso. O le a la le matua o Mose na ina ua auina e le Atua e aumai lona nuu. Maletina Limu Lemo, faafetai le mafuta mai. Faafetai atu i susuga i le faafeagaiga ia Faunu, ia malo le soifua manuia. Le a le matua o Mose, tali mai naia e 80, oia, 80 tālā Samoa. Soli. Shalom Tui, faatalofa atu susuga i le faifeau, soifua Lufalealo, 80 tausaga. Ea, ea, 80 tālā Samoa na faatau ai se toeaina o Mose. Ka e sole. Ana Togia 40 tausaga, Vatikana Silafai 80 tausaga, faatalofa atu Vatikana, faamanuia le Atua. Naia e faatau i le tupe a. E te Laura Tuliau 80 tausaga. Shalom Tui 80 tausaga sole sau a le faifeau sole patonu a le tali. Pepe Samoa, malo soifua manuia. Ai mainu e mamao le ala. Stai Fraser, faafetai le mafuta mai. O le a le matua o Mose ina ua auina e le Atua e aumai lona nuu. Faafetai lava susuga le faifeau Tui, ia malo, malo foi le galue, malo foi le auauna. Ia, fai maeva mai. Tasesa le Toga, faafetai. Mau o Samoa, 80 tausaga. Wow. 80 tausaga e auina e le Atua e aumai lona nuu. Gemma, tolu faailoga fesili. Lona uiga, manatua le tagata o Mose, e tolu ia ia stages foi ia o le soifuaga o Mose a, o le 40, o le 80 ma le 120. Lona uiga la, a faapea lea e faailoga fesili mai Temo, lona uiga a o le 40, o le 80, po o le 120 lea e tali mai ai Tema a. Tali mai le auauna a le Atua, Faunuu, Taisia Visesio, 80 sekeli, Auā o le utai a Mose. Lole. Malo le tali, malo foi le taumafai, malo le tali fesili i le tatou aiga. E manatu, ua tali tatou fesili, ua tali tatou fesili, e soto e fitu fuaiupu e fitu, ia 80 tausaga o Mose, na auina ai e le Atua e aumai lona nuu. A, ia lena, na au vaevae mai e le tofine ia Naia ia le soifuaga o Mose, ia pei ona tatou i ai i lenei vaega o le aso. 40 tausaga sa nofo i Aikupito, 40 na faiāvā i Mitiana, i le afine o Ietero, ae valaau loa i ai le Atua e alu e aumai lona nuu mai Aikupito, ae ua atoa ai i ina lona 80 tausaga. A. 120 loa, ae aitu loa, a. Leai, leaga aitu 40 a. 40 na faiāvā i Mitiana, ia, na 80 tausaga, ae auina loa e le Atua Mose aumai lona nuu. E soto e fitu, fuaiupu e fitu, e maua ai le tali o le tatou fesili. Faatalofa atu le uso a auauna, susuga i le faiaoga ia Ovai Suisala, Faatalofa atu i Brisbane lenei vaega o le aso. Etta and Sam, malo le soifua manuia. O le isi a tatou fesili, o le a le uluai mala i Aikupito? Manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala. O le a le uluai mala i Aikupito? Matua mala e 10 ia na auina e le Atua i Aikupito. Ia, o le a le uluai mala? Sia Williams, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua. 120 ae tofa soifua loa le lalolagi. Ah, si toeaina o Mose. Tatou tali muamua le atinuu, liu toto le vai, tema liu toto le vai, naia o le rane. Soifua Luafalealo, vai toto. Malo, matagofie le tali. O le a le uluai mala i Aikupito? 40 tausaga aitu, 120 tausaga ae le i kou loa toeaina a. Lua tatou tali ia ua i ai, liu toto le vai, ia ma le rane a. Ia o le tatou sili o le a le uluai mala i Aikupito. Vaavaai lelei lau Tusi Paia. Faatalofa atu iā George Mulitalo, faafetai le mafuta mai. Anatogia Rane, ia lea ua loua tolu liutoto le vai, lua rane. Manuia lau tali. O le a le uluai mala i Aikupito? Ai mainu e mamao le ala. Pua Sakaria, malo faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i le aiga. Vatikana Silafai o le Rane, Tema e soto e 7:20. Le atinuu Rame mai le Paleona. Iupeli Mulipola Liutoto le vai. So le ea ea lea la ua toe sui mai ma le tali a le aposetolo a mau o Samoa Liutoto le vai. Malo le tali. Faasai Gogo Misili, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i le aiga. Vatikana, sorry Liutoto le Vai, na ua toe faasao mai, ia, viia le Atua, masalo pe toe lua ni tali, ia, tatou agai i le isi a tatou fesili. Etelora Tuliau, Esoto e 7:20, Tiafau Siaosi Gray, Vai na Liutoto, ua tali le tatou fesili, sao lelei le tusi, sao lelei le tali, Liutoto le vai, po o le vaitoto o le uluai mala i Aikupito. Ia ave se patipati e viia le Alii, malo le tali, malo foi le suesue. Viia le Atua. O le isi a tatou fesili, o fea na tanu ai Mose? O fea na tanu ai Mose? Ia la ua alu atu tatou fesili ina ua tofa soifua toeaina, ia o fea na tanu ai Mose? Manuia lau tali. Faafetai Mareta, Liutoto le vai. Viia le Atua. Raula vale a le apostolo so. Mema Boss Nansky, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua. O fea na tanu ai Mose? Punitia Pulotu, faafetai le mafuta mai. Manuia lau tali. Tema, Mauga o Nepo. Malo, faafetai le tali. Ana Togia, Mauga o Nepo. Ua amata foi ona sau le tatou lisi. O fea na tanu ai Mose? Matagofie tali lenei vaega o le uli. Sau ipuvai, o le vanu o Moapi e faafeagai ma Pete Peoro. Malo, faafetai le tali. Tema, vanu o le nuu o Moapi, Iupeli Mulipola o Moapi. Malo le tali. Au lelei tali. Stancy Bilfem, malo le soifua manuia. Le mea te soisoi ai Ana. Paʻi Tauanuʻu Sola Tavete, malo le soifua manuia. Mau o Samoa, vanu o Moapi. Viia le Atua. Anthony Mauga o Nepo. Soifua Lua Falealo, Mauga o Nepo. Tema e le iloa e se isi lona tuugamau. Malo, faafetai. Ai mainu e mamao le ala. Ai sina ipu vai o le uli. Oh. Mareta Crichton, vanu o le nuu o Moapi, Tamasoaliimaka o le vanu o Moapi, ae leai ni sii o le maliu. Ana Togia, Mauga o Nepo mai Laulii, Amerika Samoa. Ea, ea, alii, sorry. Tema Deuteronome 34, fuaiupu e 5 ma le 6. Praise the Lord. Malo le tali, malo le suesue, malo foi le taumafai. O lea e faapena ona taufai tutusa mai tali ia, nisi e tali mai o Moapi, vanu o Moapi, o nisi e tali mai ia o le mauga o Nepo. Masalo pe toe lua ni tali, ia ona tatou agai lea i le isi a tatou fesili. Le toe mamao foi se taimi, ia ona tatou malolo foi lea i lenei itula o le aso. Tino Liu Tuala, faafetai le mafuta mai. Ia ua tali le tatou fesili lea ua aumai e le tatou aiga le Tusi Faitau. E sa toga o le maliu a. Lei magisii, sao lelei. Ia ua tali tatou fesili o le vanu i le nuu o Moapi, maua i le Teuteronome 34 fuaiupu e 6, ia o i ina i le aai, ia po o le vanu o le nuu o Moapi, ia lea na tanu ai Mose, ae oo mai le i ona po nei, e le i iloa e se isi lona tuugamau, pei o le upu o le Tusi Paia. Ia, i latou uma na tali mai, vanu i le nuu o Moapi, ia, po o Moapi, Sa'o lelei le tali, Deuteronome 34 fuaiupu e 6. Malo le tali. Viia le Atua. Le isi a tatou fesili, o ai na toe faapupulaina Paulo ina ua faatauasoina e le Atua? Wow. O ai na faapupulaina mata o Paulo ina ua faatauasoina e le Atua? Manuia lau tali. Manaia foi nai fesili ia iloa ai latou e faitau tusi. Faafetai, faafetai le tali. Viia le Atua. Ia. Maea le tatou fesili lea, ia ona agai atu loa lea o le tatou fesili mulimuli, ia tatou te faamavae ai. Tali mai ia tatou tali muamua. Tali mai Nick Anania, Tema Anania, Maua Samoa Anania. Faatalofa atu ia Rasela Manua, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le aso. Ia, faamanuia le Atua i le aiga. Iuta F Sopa, faafetai, faamanuia le Atua i le aiga. Anatogia Anania, Mareta Crichton Anania, o ai na toe faapupulaina mata o Paulo ina ua faatauasoina e le Atua? Naia o Sitama mai o Tau'o Anania, Vatikana Silafai Anania, Ielu i Tamua, faafetai le mafuta mai, malo le soifua manuia. Manuia le Atua i le aiga. Soifua lua Falealu, Anania. Galuega 9 fuaiupu e 10, ia, ae ulufale mai loa pe pale mai le tatou former head girl Naomi Tuasivi Toleafoa o lo o maimoa mai i le tatou vasega i lenei vaega o le aso. Tama Soalii Mika, Anania mai Falealupo. Ea, ea, alii. Matautia, a, talusia ia, tele ni Anania, i ai le mana o le Atua. O lo o i ai aao faivavega o le Atua, ia, e toe faapupulaina mata o e o lo o tauaso faaleagaga. Ia ua tali le tatou fesili, ia, o le tagata lea o Anania na toe faapupulaina Paulo ina ua faatauasoina e le Atua. Anania, Galuega 9 fuaiupu 17 agai 18, ua tali le tatou fesili. Iupeli Mulipola Anania, faafetai. Faafetai Meiko Alati, faafetai. Viia le Atua. Ia, sorry I'm late, leai se afaina Tuasivi. O oe lea la e alu e ave le lisi o le au faasala ia i le tatou faiaoga pe a susu mai le vaiaso fou. Malo. Ia lena. Ea, ea, Tuasivi o le ex, ah, o le ex a Tuasivi mai ia Leatinuu. Uluai taimi faatoa mafuta ai. Faafetai, faafetai Upeli, viia le Atua, faamanuia foi le Atua e tusa ma le faafofoga mai i le tatou polokalame. Ia faatalofa atu foi i lenei vaega o le aso i le faletua, ia ia Saupovili, faafetai tele le mafuta atu, faamafuta mai, alofa tele atu le auauna a le Atua. Ia tatou feiloai foi i se taimi lata mai. Viia le Alii. Ia, o le tatou fesili mulimuli, na faapefea ona sola ese mai Paulo i Tamaseko a o taumafai tagata Iutaia e fasioti ia te ia? Ia, o le tatou fesili mulimuli lena, ia, e taualuga ai le tatou polokalame i lenei vaega o le aso, ia, ona ua uma le taimi ae fai mai lou matua sivi, e le o sa'u ex, o a'u o le angel. Wow! Viia le Atua. Na faapefea ona sola ese mai Paulo i Tamaseko, a o taumafai tagata Iutaia e fasioti ia te ia? Manuia lau tali i lenei vaega o le aso. Ia, faafetai e Delora, faafetai Ipu Fuen, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i le aiga. Ia, viia le Atua. Leatinuu. Sole ua amata ona tau faasipagiolo mai tali a le aposetolo alii i lou popole fua iā Naomi a. Caroline Fale Faleolupe, faafetai le mafuta mai. Ia, lea ua iloa atu ai nei, o Anania e sau mai Falealupo a. Ia, Tama o Soalii, ia alofa tele atu i si ou toeaina ia Silia Laei, ia pe a faapea lea e te mafuta mai Falealupo a. Ia le Atua, tali mai ia le atinuu, tuutuu ifo i le ato. Malo, faafetai lea ua manino mai le tali, naia na tuutuu ifo e le au soo i lalo i le ato ma sao ai sola mai loa i nei tafuna. E Sole, auoi, ea, ea, na ave le au soo i le po. Tali mai ai Tema. Malo faafetai. Toe tali mai Tema, na ave le au soo i le po ma tuu i le pa o le ai, ua tuu ifo i le ato. Malo faafetai, viia le Atua. Ana togia sa tuutuu ifo i le ato. Hi, hi, hi. Usita'i faasili, segi fili, faafetai le mafuta mai. Tali mai Tema, Galuega 9, fuaiupu e 25. Ia, faatalofa atu foi i le uso a auauna ia Tufou Maiava, ia, po o le afioga foi ia Maiava, faafetai le mafuta mai, faafetai tele lava i le tina ia Etelora mo faamanuiaga, faamanuia tele le Atua, faafetai Tuasivi, faafetai tele lava. Na faatafea faatasi ma Mose i le ato kome. Ea, ea. Malo, faafetai, sao ai ia le Malo, malo taumafai. Shane Ott, faafetai le mafuta mai. Faatalofa atu foi i le toafine ia Rona Lelea, ia, po o le toafine lea ia Kika ma le tatou auaunaga le Remnant Radio. Malo le soifua manuia. Ia, masalo le tatou fesili mulimuli lea, na faapefea ona sola ese mai Paulo i Tamaseko a o taumafai tagata Iutaia e faasioti ia te ia, ia lea ua tali mai ai si o tatou aiga. Viia le Atua. Ia, faafetai atu foi i si o tatou aiga le mafuta mai lenei vaega o le aso. Manuteleina tiute ma faiva o totoe. Faafetai le mafuta mai, mafutaga viiga, malo, faafetai. Lea la ua nofo nei Paulo i Fagaima i Tafuna. Oi sole. Ea, Anatogia na ave e le ausoo i lalo i ato ma ave i le vaa ma ave i Manono tai. Sole, ua le iloga se mea ua ave solo e se toeaina alii. Ia, ua tali tatou fesili, ia, na faapena ona tuutuu ifo, a, mai lalo i le ato, mai pa o le aai, ia, ma sola ese mai ai Tamaseko, taumafai tagata Iutaia e fasioti ia te ia. Ia, faafetai tele i si o tatou aiga le mafuta mai, ia, faamanuia foi le Atua i le feagai ma galuega faaauau o lenei aso. Ia, ae mo le taimi nei, momoli atu le agaga faafetai tele e tusa ma lo outou taimi faaavanoaina, ia, ona o nisi foi o polokalame ma fuafuaga a le tatou auaunaga nei, tatou toe feiloai foi i le lava i aso o le tatou polokalame, ai maino e mamao le ala, ia, ae o le a alu faapitoa le tatou former head girl, Naomi Tuasivi Toleafoa, e ave le tatou lisi o le au faasala i le pule aoga i le vaiaso fou, ia, aua tatou vasega. Ia, faafetai atu i si o tatou aiga ia te outou uma lava mo le taimi faaavanoaina, aemaise foi o le taumafai ma le saili e tali tatou fesili, ia e aoga tele tatou fesili, ia, aua le aoaoina o nai a tatou fanau, ia aemaise foi aua ne i palafua i tatou e tagata o le lalolagi, ia tatou malamalama i le Tusi Paia, ia ma tatou toaga e faitau le Tusi Paia, ia faamanuia tele le Atua ia te outou uma lava. Ia o le a foi se upu ua faaganuā tauipapa i lau faafofoga Samoa le atunuu pele, lou aiga pele o le faatuatua, ia e matua atu i ina le auaunaga a le Global Kingdom TV. Ua tatou vaa e tasi i le faaolataga a Keriso, ia o le a se sasi, ia ui magalo le auaunaga i la outou tofa faale-Atua, ia aemaise foi o la outou titi faitama, ia e magalo ai se leo o la outou auauna. Ae mai le taimi nei, soifua ma ia manuia. Le fai mea e mafai. Ao galuega e lelei matou te ofo ai. Le tupu o le au paia, le tupu e ola ai. Ke tonu maua mausali, O au mea na e fai, E o mai uma atunuu, atunuu, E ifo ia te oe, oe. Aualo malo filemu ua faatuina mai. O ai se na te le matau I lo matautia O lou suafa Ieova e, O ai se le viivii. E o mai uma atunuu, atunuu, E ifo ia te oe, oe, Aualo malo filemu ua faatuina mai. E o mai uma atunuu, atunuu, E ifo ia te oe, oe, Aualo malo filemu ua faatuina mai. Ua faatuina mai. Ua faatuina mai. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.